الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا فقهنا في الدين. اللهم اغفر لنا وارحمنا ولوالدينا. ТӀаккха тахана Дала мукъалахь доьшур ду вай фикъхӀ. ТӀаккха фикъхӀ вай хьалха доьшучу хенахь, вай хьахийра шуьга цхьана хенахь, тӀаккха соьга хаттар дира цхьаммо, дуй хьуна, الجاهل بالحال. Масалан, الجاهل بالتحريم, хьанал ду я хьарам ду аьлла ца довзуш верг вуй, масалан, хьарам ду аьлла ца довзуш волчо, цуьнан хьал муха ду аьлча. Жайна хьахдо-кх и мелла хӀара жайна, Адиллату Радийя бохуш долу жайна ду-кх хӀара. Адиллату, бехк ма биллаш, Адиллату Радийя дац, Бидаяту Мутафаккихь бохуш долу жайна тӀе адилла далош ду-кх кхузахь, кху жайни адилла, Бидаяту Мутафаккихь далийна ду хӀара. Кхийтарий вай, баракаллаху фикум, шайх Айман Ӏали Муса бохучо. ТӀаккха кхузахь боху, غير ملزم بأحكام الإسلام, масалан, саг ву-кх غير ملزم аьлла дӀадахана долуш дарсан дуьйцуш ду шуна вай. Хьалха иза дарс дедира вай, зинах лаьцна дийцина долу дарс а доцуш, цул хьалха хилла долу дарсанна хаттар дичахьа, икъаматул хьадди аьлла дуьйцучун дуй. ТӀаккха оцу хьалхара долу бебан, хьалхара долу дакъан дуьйцуш ду кхера оцу Китабул Хьудудан чуьра. غير ملزم بأحكام الإسلام элира вай, мулзам тӀехь дац цуьнан ахькамул ислам лардан мила ву аьлча, غير ملزم верг хьарби верг ву элира кху иза. هو من يعيش في دار الحرب لا المحارب. ТӀаккха дарул хьарбангахь Ӏаш верг ву иза баха. Цуьнан غير ملزم ду иза баха. Ай шариӀатский ахькамаш цуьнан тӀехь кхочушдеш дац бохург ду иза, дарул хьарбехь Ӏаш верг. لا المحارب, мухьариб ша тӀом беш и вацахь дуй хьуна, цуьнан тӀехь кхочушдеш дац и ахькамаш. Мустаъминан кхочушдеш дац боху иза. Мустаъминун мила ву? Бусалба наха шайна чувайтархьама саг ву иза, виза а лой обычно чувайта, кхин тешам бой оцу сагана дуй хьуна, безопасность лой бохург ду иза. ومن دخل دار الإسلام, бусалба нехан дарул ислам чу веана сагана بأمان, тешаме хилла бусалба наха, цхьаммо кафил а гӀуттий, попечитель эр ду-кх вай цунах, хӀара саг со волчу вогӀуш ву, хӀара сагах ас отвечать деш ду олий, тӀаккха, بأمان أعطاه له مسلم حر, паргӀат волуш ву бусалба саго аманат делла-кх цуьнан. مكلف, мукаллаф 15-ра ваьлла ву иза, ذكرا боьрша саг ву иза, كان أو أنثى, боьрша саг хуьлийла, зуда хуьлийла иза, لا يفتقر للحاكم. Цу метта хьаким хьашт долуш ма вац иза, обычно дуй хьуна, муха йоккхуш ю, Ӏедалехула виза а йоккхуш чувало-кх, пригласительный йоуьйту и саг дуй хьуна. ТӀаккха цо ца хууш дуй хьуна, шариӀатский ахькам ца хаьа цуьнан бусалба нехан, дарул ислам чохь шариӀатский правление ю, шариӀатский ахькамаш ду кхочушдеш, цуьнан ца хаьа. Кхетий вай? Хьуьлла хьахир-кх вай, وعلى هذا فيكون الذي يقام عليه الحد, хьадд, таӀзар хьанна хӀоттуш ду, наказание хьанна еш ю, по шариӀату йохуш йолу, البالغ. БалигӀ 15-ра ваьлла олу вай обычно, держаниг и ду 15-ра ваьлла алар, 19 шо кхаьчча хуьлу, 20 шо кхаьчча хуьлу, 15-ра ваьлла долу билгалонаш ю иштта цигахь хуьлуш йолу, воккха хилла аьлла. Оцунна нагахь санна 15-ра ваьлла вацахь олу-кх вай, хьадд догӀуш дац цуьнан. Кхетий вай? Амма таӀзар догӀур ду, човгӀар догӀур ду. العاقل, хьекъал чохь воцу сага, اليقظان, сема волуш волу шиъ бакъ хӀинца, المختار, шен лаамехь верг, цхьамма нуьцкъала дойтун дац цуьнга иза, العالم بالحكم والحال боху кхузахь. Иза дара-кх вай хӀинца хьахош дерг. Ӏалим, и саг, и чу веана ву керста саг вуй, а виза йолу чу валийна ву-кх и керста саг, цуьнан хаа деза дуй хьуна, и хьукм дуй. Цо хаа ца хууш, нарушить дина-кх цигахь иза. Кхетий вай? العالم بالحكم, хьукм хаа деза цунна, بالحال, цигахь долу хьал хаа деза цунна, ай цигахь хьал муха ду, кхочушдечеран хьал ду. الملزم بأحكام الإسلام, бусалба динан ахькамаш тӀехь долуш волу саг ву-кх иза. Как бусалба саг санна, وهو المسلم иза, бусалба саг ву иза, шена тӀехь долуш шариӀатский ахькамаш лелаш долу. والذمي, керста саг вуй, зимми, иза а ву боху шариӀатский ахькамаш шена тӀехь лелаш волуш. Масалан, цо къола динехь цу зиммичунна наказание йогӀу, бусалбачунна ма яра дуй хьуна. فيما يعتقد تحريمه, тӀаккха дог тешна ву-кх и, хууш ву-кх и, цуьнгахь закон дуй, хьарам ду аьлла, тӀаккха цунах таӀзар догӀу аьлла. И кхел доккхуш вара со хоьттуш болчаьрга. Дика ду, тӀаккха вай тӀекхаьччарг ду тахана кхозлагӀа долу дакъа. باب حد القذف аьлла, цу тӀекхаьчча вай. ХӀинца вайн нахана юккъехь чӀогӀа даьржина ду, доцург алара, Шен дас-нанас а олу, шен доьзална дуьйна цхьаволчо, нахаца лелаш вара иза-м олий, я йоӀ нахаца лелаш яра олий, цхьаболу хьекъал доцуш долу дай-наной хуьлу-кх дуьйна. Я дуй хьуна нехан зудчунна олу, я нехан стагана олу, бусалба стагана, бусалба зудчунна, и алар даккхий къиношах къа ду. Ва кхузахь боху: فيه أربعة ضوابط. Кху чохь йиъ правила ю боху. باب حد القذف. Къазф бохург ду, кхоссар яра и ду-кх вай. Кхоссар яра нахаца лелаш ю аьлла, я нахаца лелаш ву аьлла. Дена-нанна догӀуш дуй таӀзар, я догӀуш дац аьлла, иза а дуьйцур ду вай, Дала мукъ лахь, АллахӀа вайн пурба лахь. Хьалхара йолу правила чохь боху: الضابط الأول: من قذف غيره بالزنا, зина царна дуй хьуна, зина дина аьлла цхьанна аьллехь, جلد 80 إن كان حرا, паргӀат валахь, и паргӀат валахь и аьлларг, цуьнан 90 гӀаж йогӀу, 80 палок йогӀу, цо алар бахьана долуш иза. و40 إن كان رقيقا, лай валахь иза, цуьнан 40 гӀаж йогӀу, 40 гӀаж йогӀу, тоха. ТӀаккха дика ду. Тухуш йолу, иштта тухуш ю шуна, иштта дац. Кхузахь таӀрифан гахь хӀун боху: هو الرمي بالزنا. Зина алар ду и боху ша довзийча, и хӀун бохург ду иза, къазф бохург хӀун бохург ду аьлча, بأن يقول: يا زاني, хӀай зина деш волу стаг олу. يا ابن الزانية, я дуй хьуна зина деш волу стаг дуй хьуна кӀант олий. Или зина деш йолу зудчун кӀант олий, зания аьлла зуда ю иза, цуьнан кӀант олий. Ай, зина дина йолчу зудчун кӀант аьлла. Кхетий вай? Иштта и кхоссарехь царна догӀуш долу таӀзар дуьйцуш ду-кх вай хӀинца. ШолгӀа дерг далил боху кхузахь, паргӀат волуш волу стаг элира-кх вай, юха лай валахь аьлла. И аьлла волу стаг дуй хьуна паргӀат валахь, цуьнан хьал муха дуьйцу Дала Къуръан чохь, Суратун Нур чохь, 4-гӀа аят ду-кх. والذين يرمون المحصنات ثم لم يتوبوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون. والذين يرمون المحصنات, мухьсанат ша цӀена болуш болу зударий дуй хьуна, ай марех а хилла, цӀена болуш болу зударшна кхоссар еш бу. Дукха дерг зударш олуш долу дела, цундела далош ду шуна кхузахь женского рода обычно Къуръан чохь, суннат чохь, гӀафилатуна аьлла, шаьш гӀопал бу уьш шайн долуш долчу хьолана, мухьсанаташ бу уьш, марех хилла бу уьш, я марех болуш бу уьш. ثم لم يأتوا بأربعة شهداء, боху АллахӀа. И зударш и кхоссар шаьш йичахьа, и зударша шайн поведение нисъян еза, шайн тӀедухуш долу духар и кхоссар ца яйта вай, провокаци ца яйта ду. Кхетий вай? И бохург дац, иза кхоссар еш болчу нахана и ала мегар ду бохург дац иза. Амма зударша шайн тӀе духар нис ца дахьа, шайн лелар нис ца дахьа, общение боьрша нахаца царна йолуш йолу дӀа ца яккхахь цара, кхетий вай? Ларлуш хила еза шух зуда дуй хьуна боьрша стагах. ЦӀерах муха ларлур яра зуда, иштта дуй хьуна ларло еза шу зуда а, зудабер а, иштта дуй хьуна стаг а ларло веза шу зударшаха, цӀерах муха ларлур бара уьш, лар ца лахь уьш оцу цӀерха, оцу цӀерга чу гӀур бу уьш тӀаьххьара. Кхетий вай? И зуда, и цӀерах дуй хьуна, оцу шайтӀано и цӀерах кхоьллина долу, цо дуй хьуна царна юкъе долий, хьекъал дӀа а оьций, безумная любовь элира кхо я, 19-й грех ду бохуш ву со иза, 70 больших грехов вай хьоьхуш долчу хенахьа, Исламский университет Украины, прошли мы этот грех. Цу чохь безумная любовь бохуш йолу тема ю, къаьркъа мел волу стаг муха хир волу, иштта хьал хуьлу-кх стага дуй хьуна, дукха чӀогӀа стаг везачу хенахьа, адам дезачу хенахьа, йоӀ езаш, зуда езаш, шен майра везачу хенахь, мегаш дац безумно везар адама. Кхетий вай, безумность мегаш яц. ХӀинца кхузахь аьлларг, Дала Къуръан чу аьлларг далийр ду вай: ثم لم يأتوا بأربعة شهداء, виъ тоьшалла цо ца валавахь ша аьлланчул тӀаьхьа боху. فاجلدوهم, царна гӀажмаш тухийла аша боху Дала омар дина. Хьаьнга дина омар? Уггаре хьалха бусалба пачхьалкхе боху, бусалба нахе боху, ткъа оцу бусалба наха шайна юкъахь бусалба низам дӀахӀотта дезаш ду, бусалба пачхьалкх дӀахӀотта езаш ю, и Делан омар кхочушдеш, и Делан омар кхочушдеш вацахь и паччахьа, и бусалба наха, уьш Ӏеса буьсуш бу, АллахӀа тӀедиллина долу фарз Ӏаддуьтуш болу дела уьш. ТӀаккха доцурш дийцар дӀаде дац. Доцурш дӀадийцар, доцурш леладар, доцурш дийцар и дӀаде дац. Нагахь санна дикариш санна тӀебетталахь-м дӀаде дац и цӀаллиг цӀа а дуй хьуна. Шен низам хила деза уггаре хьалха. ТӀаккха فاجلدوهم 80 جلدة аьлла Дала, 90 гӀаж тоха аьлла. ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا. Цаьргара тоьшалла къобал ма дойла, иншаАллахӀ, цӀалиг цӀа. وأولئك هم الفاسقون, уьш фасикъ нах бу, ай фасикъ нахагара тоьшалла къобал ма де. Доцург тӀехкхуллуш волу саг фасикъ саг ву боху Дала. Доцург тӀехкхуллуш, нахаца лелаш ю аьлла. Я керста нахана тӀе болх беш ву алар, кхин а дуй хьуна, бусалба саг, бусалба нахана дуьхьала керста нахана тӀе болх беш ву алар, цул доккха хир дац саг зина дина ву алар. И зина дина ву алар кӀезиго ду, Далла гергахь, бусалба нахана гергахьа динах кхеташ болу. Динах кхеташ болчарна гергахьа, хьенех-минех нахаца лелла аьлла, цунна тӀехь доцург алар, и доккха къа ду, 80 гӀаж йогӀуш. Амма хьенех-минех бусалба нахана дуьхьал керста нахана тӀе болх беш ву аьлчахьа, иза кхин а доккха ду. Иза кхин а доккха ду цо динарг. И дуьйцуш болу нах буй. ТӀаккха тоьшалла нах бала безаш, тоьшалла нах бацахьа, тӀаккха дуй хьуна, царна бу юккъе гӀажмаш еана ца догӀуш, кхин а доккха таӀзар догӀу царна. Сурату Нур чохь ду 4-гӀа аята. Сурату Нур чохь ду 4-гӀа аята, вай хьахийра иза шуьга. ТӀаккха хӀинца дуй хьуна шолгӀа далил чекхдела вай, кхозлагӀа ду далил, فإن أتين بفاحشة боху, ай, лай хьокъехь лаьцна. Лайно нагахь санна кхоссаринехь. Лайно кхоссаринехь хӀун до? Лайна 90 ца туху гӀаж, 80 ца туху, 40 туху, лайна тухучу хенахь. ХӀунда аьлча ах ма, масалан, лай вийчахьа, 50 эмкал ма лой цунах, боьрша саг вийчахь лай. Кхетий вай, цундела лайни ах ду цигахь дегдон, боьрша саги долчух ах ду цуьнан. Дала аьлла Къуръан чохь, Сурату Ниса чохь, 25-й аят ду: «فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب». «فإن أتين بفاحشة», фахьишат боьхалла нагахь санна цара яхь боху. «فعليهن», царна тӀехь хӀун ду? «نصف ما على المحصنات». Мухьсан болуш болу нах буй? Элира вай, мухьсан муьлш бара, уьш вай хьахийнарг мухьсанаташ муьлш бара, шайн хьанал чам кхетта болу нах бу шуна уьш. «فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب». Мухьсан болуш болчу нахана деш долу Ӏазапнах нагахь санна оцу зударша, «فإن أتين بفاحشة», зударша фахьишат яхь. Кхетий вай? Зударша боьхалла яхь, зина дахь боху ду-кх иза. «فعليهن نصف», нагахь санна лай ялахь иза, цуьнан маса гӀаж туху, и кхоссарийна лай ялахь, цуьнан 80 ца туху, 40 туху элира вай. Амма цо зина дина лай ялахь иза, цуьнан хӀун ду? «نصف ما على المحصنات». Мухьсан болуш болчарна йолуш йолу половина наказание йоху. 100 гӀаж тухучу хенахь хӀинца лайнашна 50 гӀаж туху. Кхетий вай? 100 гӀаж йохучу хенахь хьал хуьлура-кх вай дийцина долу. ТӀулгаш тухуш хьал а дара уьш, тӀаккха гӀажмаш тухуш долу хьал а дара вай дийцина. ХӀинца кхузахьа гӀажмаш тухуш елахь, 100 елахьа паргӀат волчунна, тӀаккха лай йолчун, лай волчунна мел туху хьуна аьлча, 50 туху, 50 гӀаж ю-кх иза. Ӏамир бин РубайӀас дийцина, Дела реза хуьлда цунна, قال: أدركت عمر بن الخطاب. Цу Ӏамир бин РубайӀас боху, ша тӀекхечира-кх боху, Ӏумар бин Хаттаб волчу заман чохь вара ша боху цуьнца цхьаьна. Ва Ӏусманна тӀекхаьчна хилла иза, Ӏусман бин Ӏаффан, ва хулафа, иштта кхин болу халифашна, هلم جرا, бийцахьа, шорта халифаш гина хилла-кх цуьнан. فما رأيت أحدا جلد عبدا في فرية أكثر من 40. ХӀокхуьнан тӀе а тевжина иштта сахьабичо, тӀаккха цара дуьйхьа шайн гинарг, халифаш динарг боху, 80 гӀаж яцара боху, лайна тухуш 40 яра боху. Оцу массо а хьахийна болчу халифаш дуьйхьа. في فرية доцург аьлчахьа, أكثر من 40, 40 гӀажнал сов ца тоьхна боху, доцург тӀехь кхоьллина йолу лай хуьлийла, лай хуьлийла иза саг. ТӀаккха хӀинца الضابط الثاني, шозлагӀа правило боху, يجب حد القذف بشروط تسعة, исс правило царна ю шуна и наказание еш حد القذف кхоссарийчахьа. أربعة منها في القاذف, йиъ дуй хьуна, кхетий вай? Биъ бехкам оцу кхоссар, къазиф вуй, кхоссар йина волу, цуьнан хьокъехь лаьцна ду шуна биъ бехкам. أربعة منها في القاذف، وهو أن يكون بالغا. Иза 15-ра ваьлла хила везаш ву, я 13 шо, 14 шо, 15 шо, воккха хилар бес-бесара хуьлуш бу, зудчунна таг а ду. عاقلا, хьекъал чохь хила везаш ву. ТӀаккха кхузахь боху, далил даладо цо. Оцу عاقلا بالغا аьлча, Пайхамарс аьлла, صلى الله عليه وسلم аьлла, Ӏали бин Аби ТӀалибас далийна хьадис ду хӀара: رفع القلم عن ثلاث, кхаа сагана тӀера Дала хьалаайбина ду аьлла, къалам, къолам, дӀаязош дац аьлла. عن النائم حتى يستيقظ, вижина Ӏуьллуш волу сагана дӀаязош дац, самаваллалц. وعن الصبي حتى يحتلم, ТӀаккха беранна воккха хиллалц яхь талийна бохург хӀун ду иза? Хи доладаллалц цуьнан бохург ду, доьзалхо хуьлуш волу. وعن المجنون حتى يعقل. ТӀаккха мажнун бохург ду, хьекъал чул ваьлла волу саг вуй, цуьнан и хьекъал чу валлалц боху. И хьадис далийна, хьахийра вай хьалха, Тирмизи, Абу Дауд, Насаи чу далийна хьадис ду иза, цӀена долуш. Иштта Мухтарана кхин хӀун бехкам бу и кхоссар еш волу сагига, шиъ хьахийра вай. Ша 15-ра ваьлли, хьекъал чохь хилари, Мухтаран шен лаамехь волуш, наха нуьцкъала дайтина дац цуьнга, тӀе герз хьажийна дайтина дац, масалан, вуьйр ву аьлла дац, я цхьа нах дӀа а лаьцна дайтина дац цуьнга. Цхьа нах дӀа а лоций, тӀаккха цуьнга бывает дойту иза. Кхетий вай? И мегар дац, делахь а, мегар ду бохург дац вай иза. Хьасен сий ду оцу нехан, хьасен цӀий ду оцу нехан. ТӀаккха хьо вуьйр ву аьлчахьа, или хьан нах бойур бу аьлчахьа, хьан бакъо яц кхиболу нах байа, Дала лардойла вай цунах. ТӀаккха далил хӀун ду, Ибн Ӏаббасо далийна ду, Мухтаран шен лаамехь хила везаш ву и саг аьлла. Ибн Ӏаббаса далийна хьадис ду хӀара, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «إن الله تعالى وضع عن أمتي الخطأ والنسيان», аьлла. «وما استكرهوا عليه», аьлла. ТӀаккха Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла, лекха волчу АллахӀа «وضع عن أمتي», тӀера айбина ду-кх шен умматан, дӀаяздеш дац гӀалат валар, Делан дуьхьа къахьоьгуш волуш гӀалат ваьлла-кх. ХатӀа дуй иза. Даже куфр динехь цо Делан дуьхьа къахьоьгуш хенахь ца хууш ду хьуна. Кхетий вай? ТӀаккха дӀаяздеш дац Дала. «والنسيان», вицвала дӀаяздеш дац, «وما استكرهوا عليه», кхозлагӀа дерг, нуьцкъала дайтинарг дӀаяздеш дац боху, вай темангахь долуш ду. «ليس بوالد للمقذوف». «ليس بوالد», и хила йиш йолуш вац кхунна боху, къазиф вуй и кхоссар еш верг. Да хуьлуш вац, я нана хуьлуш яц боху. Кхетий вай? ТаӀзар догӀур дац цуьнан боху ду-кх иза да-нана хилча. قال الإمام ابن قدامة, аьлла-кх: «وإذا قذف ولده وإن نزل لم يجب الحد عليه». Нагахь санна шен кӀантана, я кӀентан кӀантана, я йоӀана, иштта дальше низ дуй хьуна, кхетий вай, поколение. Кхоссар йинехь цара дас-нанас, кхоссар йинехь доцург аьлла. «لم يجب الحد», боху, «وإن نزل», кхин дальше охьабоьлхуш балахь иштта, «لم يجب», важиб дац боху, «حد عليه», цунна тӀехь хьад хӀотта, таӀзар хӀотта тӀехь дац боху иза. «سواء كان القاذف رجلا أو امرأة», стаг хуьлийла я зуда хуьлийла аьлларг. Даи, нани ма ю кху зуьйциге, бабушкаш, дедушкаш бу-кх шуна. «وبهذا قال عطاء», ГӀатаъс аьлла, Хьасанас аьлла, ШафиӀис аьлла, Исхьакъ бин Рахавайс аьлла, «وأصحاب الرأي» болчара аьлла. ТӀаккха МугӀни чохь далуш ду иза. ТӀаккха элира кхо кхузахьа: «وخمسة في المقذوف», хӀинца хӀара бехкамаш, биъ бехкам ма, и кхоссар йина волу саган хьокъехь лаьцна дара-кх вай. ХӀинца «وخمسة», пхи бехкам ма, хьенан хьокъехь лаьцна ду, макъзуф, и кхоссар йина кхин сагана. И пострадавший ву макъзуф, на кого сказали боху ду-кх иза, клевету. Пхиъ дуй хьуна цуьнан хьокъехь лаьцна ду шуна боху. «وهو أن يكون حرا», паргӀат хила везаш ву иза боху. حرا аьлча, «فلا حد», таӀзар дац боху, наказание яц, «على من قذف عبدا», лайна цо доцург тӀехь аьллехь. «لكنه يعزر», лайна цо доцург тӀехь аьллехь, делахь цунна таӀзар до боху. ТаӀзар хӀун ду? Наказание яц, хьад аьлла, 80 гӀаж яц цунна тухуш ерг. Амма вуьшта цхьа таӀзар дийр ду цунна боху. ТаӀзар хьажа а хьаьжна, оцу паччахьо, оцу къадис ду. Юха доьалгӀа дерг боху кхо, муслим, бусалба саг хила везаш ву боху. И ахь кхоссар еш верг вуй, макъзуф. И бусалба саг валахьа, тӀаккха таӀзар догӀуш ду. «فلا حد على من قذف ذميا أو كافرا». Зимми вуй, бусалба пачхьалкхехь Ӏаш ву-кх иза, цунна тӀехь доцург аьлла, цуьнан дуй хьуна цо доцург аьлча, цунна тӀехь хьад дац боху. «فلا حد», хьад дац, таӀзар дац боху ду, наказание 80 гӀаж яц, зиммичун алахьа, бусалба пачхьалкхехь, шарӀ пачхьалкхехь Ӏаш волчун. «أو كافرا», кафиран аьллехь. «لأن حرمتهم ناقصة». Церан хьурмат накъс йолуш, эшам болуш ду боху. Церан хьурмат, запретность дуй, церан сий вай бусалба нехан санна сий дац боху. Дала иштта ца лаьрра иза. ТӀаккха пхоьалгӀа дерг боху хӀинца, عاقلا, хьекъал долуш хила везаш ву ахь кхоссар йинарг хӀинца. عاقلا. ПхоьалгӀа дерг боху: «فلا حد على من قذف المجنون». Хьекъал чохь воцуш волу сагана аьллехьа, хьекъал доцуш волу, хьекъал чохь воцуш волу сагана аьллехь, хьад дац боху, таӀзар дац, 80 гӀаж яц боху тухуш. «لأنه لا يجامع أو تجامع». ХӀунда аьлча لا يجامع, цо жимаӀ ца до боху, чам ца оьцу цо боху ду-кх, أو تجامع, я жимаӀ ца до цуьнца боху, зудчуьнца. Дика ду, ялхалгӀа дерг боху кхо. عفيفا, маьрша. хилар баха. فلا حد, и саг вуй олуш волу, и аьлла волу сагана, и пострадавший вуй, иза عفيفا, ша боьха лелачарах вац боху ду-кх иза. فلا حد على من قذف رجلا, нагахь санна хьад дац кхунна, 80 гӀаж ца йогӀу оцу сагана, нагахь санна цо аьллехь боху, قذف رجلا, сагана я зудчунна, ثبت عليهما الزنا, цу шинний тӀехь зина ду аьлла дуьйцуш далахьа, дойуш далахьа, сец далахьа, сец далахь бохург ду, виъ тоьшалла царна цхьа мукарло дина. Сец ду-кх иза. ТӀаккха дуьйна хьад дац боху аьллачарна. ВорхӀалгӀа дерг баха хӀинца кху кхузахьа: يطأ ويوطأ مثله баха. يطأ, цо ватӀа до, ватӀа бохург ду, жимаӀ до бохург ду, иза чам оьцу цо. ويوطأ, я ватӀа до-кх, مثله, и санна йолчун. ويوطأ مثله, и санна йолчун, я и санна волчо бохург ду-кх иза. Кхо кхузахь боху, أي يستطيع الجماع, чам эца аьтту бу-кх цу саги баха, эца кӀант. إن كان رجلا, саг валахь, чам эца аьтту бу цуьнан. أو تطيقه, я ницкъ кхочу цуьнан, إذا كانت امرأة, я зуда ю-кх чам эца аьтту болуш. فلا حد على من قذف صغيرة. Нагахь санна чам эца аьтту боцуш нагахь санна далахь, зуда хуьлийла, стаг хуьлийла, иза кхетий вай? ТӀаккха хьад ца хуьлу шуна, 80 гӀаж ца хуьлу шуна, таӀзар дийр ду, да? فلا حد, хьад дац, таӀзар дац, 80 гӀаж яц, и аьллачун баха, على من قذف صغيرة, жимачун аьлла-кх, зина дина цу кӀанта аьлла. Масалан, 5 шо кхаьчча, 6 шо кхаьчча, 7 шо кхаьчча, 10 шо кхаьчча. ТӀаккха, амма совершеннолетний ваьлла-кх иза, вай элира-кх, мер кӀел чу баларца, пхьаьрс кӀел чу баларца, бехке меттиг чу баларца, хаа ца хиъча йиш йоцуш долу хӀумаш ду шуна, бехк ма биллалаш, вайна хаа деза, мел преступление хуьлуш ю, воккха хилчунна преступление алсам хуьлуш ю, цуьнан таӀзар догӀуш ду. И аьллачунна тӀаккха цуьнан наказание йогӀуш ю. Къазиф вуй, аьлла волу саган наказание йогӀу. И нагахь санна жима валахьа, тӀаккха цунна 80 гӀаж ма ца йогӀу, цундела хаа дезаш ду шуна, кхетий вай? أو صغيرا баха, أو صغيرة, йоӀ жима ю, я кӀант жима ву, ткъа вукхо доцург аьлла, тӀаккха цуьнан тӀехь 80 гӀаж ца йогӀу. Амма совершеннолетний хилла-кх уьш, вай ма аллара, мер кӀел чу баьлла, бехке меттиг чу баьлла, пхьаьрс кӀел чу баьлла, тӀаккха бер хуьлуш долу хи доладелла, тӀаккха цу меттиг дуьйна бехк ма билла, хаа дезаш ду яра дин, ца хаарца царна дукха хӀумаш леладо вай наха. Цундела дуьйцуш ду шуна, бехк ма биллалаш. Ойхьаза вала дуьйцуш дац шуна. لأنه لو جامع الصغير لا يقام عليه حد. Жимачо жимаӀ дина-кх шайн ловзуш бераш. ТӀаккха цуьнах дуьйна хьад ца хуьлуш шуна баха. Къа яздеш ма дац царна. فلا يجب عليه الحد به. ТӀаккха и цо и дина аьлла, вукху воккхачо аьлла-кх, масалан, цо зина дина аьлла, тӀаккха цуьнан хьад ца догӀу баха, 80 гӀаж ца йогӀу. ТӀаккха Ӏовдал ловзарш ду-кх цара лелош дерг, тӀаккха и санна долу ловзарш леладан ца деза, баккхийчара долу лардан деза, шайн доьзал ларбан беза. الضابط الثالث, кхозлагӀа правило хӀун ю? يسقط الحد, хьад тӀера долу баха, хьад тӀера долу, حد القذف بأربعة أشياء. КхозлагӀа правило чохьа и يسقط тӀера долу-кх боху и таӀзар хьад ду, и 80 гӀаж, диъ хӀуманца: عفو المقذوف, шена тӀехь доцург аьлла волу саг вац, зина дина аьлла, цо вуьтуш ву-кх и саг, АллахӀ дуьхьа вуьтуш ву-кх цо и саг. Кхетий вай? ما لم يصل إلى الحاكم, нагахь санна паччахьна тӀекхаьчна дацахь, я дуй хьуна къедана тӀекхаьчна дацахь, хьаким кхуза лууш ву, къеда а ву, паччахь а ву. Пайхамар хилла-кх церан къеда а, паччахь а цу заман чохь сахьабашна. فإذا عفا المقذوف, шена тӀехь доцург кхоьллина саго гечдахь, عن القاذف سقط الحد, тӀера делира кхунна и таӀзар дар. لأنه حق له, цуьнан хьакъ ду-кх иза, تنازل عنه, шен хьакъах юхаваьлла и баха. ويستدل لذلك بقوله صلى الله عليه وسلم, амма нуьцкъала цуьнга юхавала аьлла дайтина далахьа, тӀаккха, хӀа, маьрша зама яйъина юхане дӀадекъа йиш йолуш бу уьш дац, ай, таӀзаре лаца йиш йолуш бу. Цхьаболу нах хуьлу-кх дуьйна шайн кара герз а, хӀума а, цхьа хӀума кара ма деънехьа, нуьцкъала сагига хӀокху вуьтуш ву алийта-кх цара. Бывает, квартира ялахь, кхидолу хӀума далахь, хӀусам ялахьа, шена дола йоккху цара, иштта дуьйна тӀеяздо, кехаташ дой, лева дуьйна, оцу саго йоьхкина яц иза. ТӀаккха юхкина ца хилча, цо дӀаелла ца хилча иза, цхьамма цуьнан метта кхечу наха дуьйна дӀаелла хилча, лоруш дац иза, договор хуьлуш дац шуна. Кхетий вай? Договор хуьлуш дац иза, цо дӀаелла яц, цо иза признание йина яц, нуьцкъала хуьлуш дац иза. ТӀаккха تعافوا, Делан Элчано хӀун аьлла, صلى الله عليه وسلم, хьадисангахь, хьадис дийцинарг Абу Дауд, Насаи ву шуна, цӀена хьадис ду Албанис. تعافوا, аьлла Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, шайна юккъехь вовшах гечдойла аша аьлла. ХӀун гечдо? الحدود, хьудудаш, таӀзарш ду-кх уьш, наказанеш ю-кх уьш юьйцуш, статьяш ю-кх уьш. فيما بينكم, аьлла. فما بلغني من حد, шега дагахь санна хьадд кхачахьа, къедан, и хьакиман тӀекхача боху ду, Делан Элчан тӀекхача хьадда, فقد وجب, ваджиб ма хила и кхочушдар Делан Элчан тӀехь, صلى الله عليه وسلم, Ӏедална тӀехь ваджиб ма хила и кхочушдар. ТӀаккха хӀинца кхо кхузахь боху хӀинца. تصديقه. Тасдикъ бакъдар боху ду кхуза. Бакъдар аьлча, فإذا أقر المقذوف. И макъзуф кхоссар йинарг вуй, цо нагахь санна бакъ ди-кх иза, хӀаъ, ша зина дина аьлла. ТӀаккха хӀара цӀанлуш ву, 80 гӀаж ца йоцу цуьнан тӀаккха. Хаа дезаш дуй? Хаа дезаш ду. بما قاله القاذف, шена тӀехь аьллачух. Цо мукӀарло ди-кх цо. فيقول: نعم, хӀаъ, бах цо. لقد صدق, бакълуьй иза. Бакълуьйш ву иза. فقلت كذا, ша аьлла каза аьлла, иштта аьлла ша. ففعلت كذا, ша дина иштта аьлла. ذكره, хьахийна-кх цо. سقط الحد بإقرار المقذوف. Оцу макъзуф шена тӀехь доцург аьлла волу саг вайрий аьлла. ХӀинца доцург ца хилла иза, бакъдерг хилла иза. Ткъа цундела хӀокхуьнан тӀера долуш ду, 80 гӀаж ца догӀу цунна, и таӀзар ца до цунна. ТӀаккха тасдикъ бакъдичахь цо бахьана ду иза. إقامة البينة, билгало хӀоттийна ялахь боху кхин кхозлагӀа дерг. Билгало хӀоттийна جملة ذلك أن القاذف, бах, и кхоссар йинарг, إذا أتى ببينة, цо билгало йинехь, доказать динехь боху ду-кх иза, виъ тоьшалла. فجاء بأربعة شهود, виъ тоьшалла валийна, رجال عدول, боьрша нах балийна цо, عدول, тешаме болуш, алкоголикаш бац, пьяницаш бац, Делах бевлла нах бац, кхетий вай? Тешаме нах бу عدول. ТӀаккха مسلمين, бусалба болуш бу уьш бах. Бусалба болуш бу уьш, къонахий бу уьш, тӀаккха тешаме бу уьш. Даккхий къинош царна бац уьш. ووصف الزنا, тӀаккха церан куц хӀоттийна кхуза виъ саг вадуй хьуна зина царна. Хьенан-хьенан тоьшалла къобалдеш дац гуш дуй шуна, амма тахана дуй хьуна, хьенан дуй хьуна тоьшаллах теша-кх. Керста саго аьлча теша. Сел чӀогӀа дуй хьуна, бусалба сагана тӀехь дуй хьуна, керста саго аьлча мел чӀогӀа атта теша тахана. ТӀаккха кхо кхузахь боху: ووصف الزنا, куц хӀоттийна цара зина, كما سبق, سقط الحد عن القاذف. Оцу виъ тоьшалло, и тоьшалла мукӀарло динехь, иштта, иштта дара аьлла, цу меттиг дуй хьуна тӀера догӀу цунна, 80 гӀаж ца догӀу цунна. وأقيم الحد الزنا، أقيم حد الزنا على المقذوف. ХӀинца зина дина аьлла вукхунна тӀе ца лоцуш вара, хӀунда аьлча виъ тоьшалла царна, виъ тоьшалла заинтересованный бац уьш. Кхетий вай, заинтересованный бац уьш. Юккъехь дов долуш бац уьш, оцу макъзуф ву-кх иза кхоссар йинан. Хьан йина иза кхоссар? Къазифу йина оцу макъзуфан. И шен кхоссар йина пострадавший саг вуй, царна юкъахь дов дац оцу свидетельшна цунна юкъахь. Дов дац царна юкъахь. Я дуй хьуна, тешаме бу уьш, элира, тегри бу уьш тӀаккха. ТӀаккха вай ма-аллара, тешаме бу уьш. Цу меттига цуьнан тӀехь таӀзар дийр ду баха хӀинца. 100 гӀаж тухур ю, кӀант саг валахь, йоӀ саг ялахь, гӀажмаш тоьхна ца Ӏаш, тӀулгаш тухур бу хӀинца, марехь хилийла, зуда валахь. ТӀаккха шарахь махках ваккха, шарахь махках ваккха, кӀант саго зина дичахьа, шарахь махках ваккха. И хаттар дина соьга, тӀаккха тахана Ӏумар бин Хаттаб волчу заман чохь хӀун дина цо, тюрьма юкъа яьккхина цо. Бусалба правление хилла, шариатский правление. Тахана дац вай иза, шариатский правление яц, делахь бусалба наха шайна юкъахь цхьа таӀзар сохранить дан хьовса беза уьш. ТӀаккха шарахь мукъане дуй хьуна, махках ваккха-м ца хаьа суна, шарахьа, тӀаккха болх байта беза цуьнга дуй хьуна, цуьнан таӀзар деш, гӀажмаш ца тохахь. Кхетий вай? Болх байта беза, хьо чу ваьлча муха бойту болх? Хам хаийта беза дуй хьуна. Зина бохург иза тӀера далийта ца деза оцу сагана, наказание кӀелхьарвалийта ца веза и саг ду. 100 гӀаж тоха еза, тӀаккха шарахь махках воккхуш ву, шарахь чу а вуллий, болх бойтуш хилла цара сагиг. Кхетий вай? ТӀаккха хам хиъча бен ма кхетар вац саг. كما سبق في كتاب, доьалгӀа дерг баккхо кхузахь хӀинца. اللعان, я наӀалт олу цара боху. Баййина ялийна-кх, и къазиф вара хьалха кхоссина волу саг, цо виъ тоьшалла саг а валийна, вай ма-аллара ши условиш царна болуш болу, чекхделла иза уже. ХӀинца четвёртый дерг баккхо кхузахь. ЛиӀан, наӀалт алар. НаӀалт алар, كما سبق في كتاب اللعان бохучохь хьахийра кхо, 409 страница чохь. أن الرجل إذا رمى زوجته, шен зудчун саго нагахь санна кхоссар йинехь, зина дина аьлла. بالزنا سقط الحد, оцу сагана тӀера хьад долуш ду баха. НаӀалт бохуш йолу теман чу боьлхуш только. Взаимное проклятие олуш йолу тема иза, кхетий вай? ТӀаккха, بارك الله فيكم. ХӀинца пхоьалгӀа дерг хӀинца кху кхузахь боху. الضابط الرابع, четвёртый правилогахь боху: أحكام القذف ثلاثة. Кхоъ хьукам ду боху къазфичохь. къазф йича, кхоссар йичахьа, доцург аьлла, зина дина аьлла. Кхоъ хӀума ду. أحكام القذف ثلاثة, кхоъ ахькам ду бохучун. يحرم قذف العفيف والعفيفة. Хьарам ду-кх баха кхоссар ян цӀена волчу сагана тӀехь, я цӀена йолчу зудчунна. ПхоьалгӀа болу бух балабо, пхоьалгӀачу бух балабо цо хӀинца Къуръан чуьра. Сурату Нур чуьра ду, 23-й аят ду иза, 23-гӀа аят. АллахӀа аьлла Къуръан чохь: «إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم». Доккха дуй хууш ду-кх Дала, Делан неӀалт хилла-кх оцу нахана боху. Нехан зудчунна, нехан стагана тӀехьа кхоссар еш болчу нахана Делан неӀалт хилла боху. Дала неӀалт аьлла нах бу уьш боху. ТӀаккха цӀе ца йоккхуша эр ду вай олучу хенахь неӀалт, вай гӀуллакх дац цӀе яккха, хӀунда аьлча Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цӀе ца яьккхина, Дала цӀе ца яьккхина. Дала неӀалт аьлла нах бу, нехан зудчун, нехан стагана тӀехь доцург кхуллуш болу нах. Паранджа аьлла ца хьахайо вай, хьиджаб. Хьиджаб эр ду вай. Хьиджаб ца лелош болу нах Делан Элчано хӀун аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «العنوهن إنهن ملعونات», аьлла. Зударша хьиджаб ца юхуш болу нах. Цунах олу паранджа цхьаволчо хьиджаб. Хьиджаб, паранджа синонимаш ду-кх вай, дика дуй? Тахана хьиджаб олу Ӏарб дош ду, иша паранджа олу цхьаволчун. Делахь хьиджаб аьлчахьа, юьхь куьйгаш бохуш тема яц вай, баракаллаху фикум. Юьхь куьйгаш бохуш, паранджа обязательно яций, никъаби, и тема яц вай. Делахьа, хьиджаб ца лелош болу нах Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, неӀалт аьлла бу аьлла. ЦӀе ма яккха боху вай только. Тоба дан там бу цара боху, тоба дан. Цундела тоба дан там бу цара, баракаллаху фикум. Цара тоба дахьа, вай гӀуллакх дац церан цӀераш яха. «إن الذين يرمون المحصنات», цӀена болуш болу зударшна, юха АллахӀа женского рода далира дош, муаннас, мухьсанат аьлла. Кхетий вай? Юха гӀафилат, гӀопал болуш болу, муъминаташ болуш болу, муъмин болуш болу зударий бу-кх уьш. Дукха дерг царна олу дер болу ду иза. Ма алийта боху вай зударша, провокаци ма е. Но оцу зударшна ма ала. Цхьаболчара олу зударша, и хьиджабаш юьхь болу зударий бу-кх сакъоьруш лелаш олий. أعوذ بالله من ذلك. Хьиджабаш юьхь болу зударий, царна юкъахь хила там буй сакъоьруш берш? Хила там бу. Хьиджабаш ца йоьхуш, алсам лелаш бу просто. Хьиджабаш ца йоьхуш бац, уьш алсам бу, хьиджабаш йоьхначарна юкъахь а бу кӀеззиг. Кхетий вай? Хьиджабаш йоьхна болу зударий керста бу, бусалба бу бохуш берш бу, мунепакъ болу зударий бу. ТӀаккха бусалба хила гӀерташ болу бохкаш бу цхьаберш, дац, хьиджаб лелош бац уьш делахь. Доккха деш бу-кх уьш. Делан неӀалт кӀел боьлху уьш, цара хьиджаб тӀе ца йохахь. ТӀелетта хьиджаб яц вай юьйцург, и хьиджаб яц, цунах хьиджаб ца олу цунах. Хьиджаб тӀелетта ца хуьлу. Хьиджаб чухула са гуш ца хуьлу, тӀелетта ца хуьлу, къорза ца хуьлу. Внимание хӀоцун привлекать еш, можий, цӀей бохуш, иштта ца хуьлу хьиджаб. Хьиджаб атласный ца хуьлу. Цхьайолчо Ӏаьржа йохур ю, атласный юкъ, юкъ къийга-къийгашна. Хьиджаб ца хуьлу цунах. ТӀаккха наха эр ма ду хьуна, хьо туш хьаькхна ара йолуш хилча. Хьо дуьйхьа басарш тоьхна ара йолуш хилча. Хьо дуьйхьа духиш тоьхна ара йолуш хилча. Наха эр ма ду хьиджаб йоьхна хилча хьо. Хьиджаб йоьхна хьо иштта ара йолуш хилча, сакъоьруш яра иза-м аьлла. Хьайн ма алийта боху вайга. Ма алийта хьайн наха эр дерг, ма алийта. Провокаци ма е. Ну и олучарна бакъо яц, оцу къазифан таӀзар дан деза боху шариӀато. Оцу зудчунна дан деза таӀзар, чохь саца еза. Боьрша нах балахь церан. Ша белла бацахь уьш, я махках баьхна уьш бацахь. Дала лардойла кхо я гӀочуннах. إن الذين يرمون المحصنات المؤمنات الغافلات المؤمنات لعنوا, АллахӀа боху, неӀалт аьлла бу уьш баха. И неӀалт хьанна аьлла? Кхоссар еш болчарна Дала неӀалт аьлла. في الدنيا, дуьнен чохь, эхартахь доккха ду-кх иза. ولهم عذاب عظيم, царна доккха долуш долу Ӏазап хир ду аьлла. Доккха долуш долу Ӏазап. وحديث أبي هريرة дийцина ду. Пайхамарс аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «اجتنبوا السبع الموبقات», Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисангахь аьлла-кх, Абу ХӀурайрас далийна долу хьадисангахь. Ларлойла шу аьлла-кх Делан Элчано, السبع الموبقات, ворхӀ къинах ларлойла шу аьлла. Мубикъат — губительное, хӀаллакьеш йолу общество и адам а хӀаллакдеш долу къа хӀун ду? Дера ду قذف المحصنات, кхоссар яра, и мухьсан болуш болу зударшна, цӀена болуш болу зударшна кхоссар яра. Марехь болуш болу зударшна, марехь хила болу зударшна, къаьсттина мухьсаната, жиро а хила йиш йолуш бу уьш. Кхетий вай? ХӀунда марехь хила бу уьш. А царна хӀетте-ветте атта олу. Муъминат, муъмин бу уьш боху Дала. Делан ахкамаш лардеш болу зудий бу боху муъминат аьлча. Къуръан чуьра, суннат чуьра ахкамаш лардеш бу уьш боху. Амма наггахь хьиджаб лелочарна юкъа галъяьлла зуда нисъяларх, я прикрываться деш ма волу, амма боьрша саго ма юху хьиджаб тӀе. Паранджа а йоьхна боьрша сага араваьлла боху цхьаволчара ду йохна. Кхетий вай? ХӀун дийр ду цунна? Ал-гӀафилат, гӀопал болуш болу боху. Дика ду хӀинца. И хьадис ду, дика дех дуьйцур дац, цо муттафакъ Ӏалайхи ду, Бухари, Муслим хьадис, хӀара сиха чекхдаккха хьовсур ду вай, дарс чекхдаккха хьовсур ду, 37 минут ю. يجب على من رأى زوجته تزني, ваджиб хӀун ду хӀинца, шен зуда цуьнга гахь дуй хьуна, зина деш. Дала лардойла вай цунах. АллахӀ Ӏалашдойла кху массо а бусалба нах. على من رأى زوجته تزني, шен зудчо зина деш цуьнга гахь. ثم ولدت, цул тӀаьхьа цо бер дина-кх, ما يغلب على ظنه, цуьнан моьттина-кх хӀинца боху. أنه ليس منه, цуьнах вац и доьзалхо. Хьуьлла ДНК йоккху, цуьнах вуй ваций хьожу-кх и доьзалхо. Кхетий вай? ТӀаккха кхечу наха зина а дина, хьайогӀу бывает. Кхетий вай? ТӀаккха хьалхара дерг боху кхуза جملة ذلك أن الرجل إذا رأى زوجته تزني, цо шен зуда гинехь зина деш, فاعتزلها, и дӀакъаьстина-кх цуьнах боху, فولدت غلاما, амма ша иӀтизал еш хилла иза. ИӀтизал бохург хӀун ду? ТӀаккха чам оьцучу хенахь иӀтизал еш хилла цо. И хи а дуй хьуна, доьзалхо хуьлуш верг, тӀаккха доьзалхо ца хилийта ларлуш хилла иза. غلاما، فولدت غلاما, зудчо бер дина-кх, لستة أشهر, ялх бутт баьлчахь. Ялх бутт баьлчахь сиха ма диний цо иза, редкость ма яй иза. فأكثر, я кхин а дукха буттанаш баьлчахь. Ну, цунна хаьа, ша ларлуш ву хаьа цуьнан, доьзалхо ца хилийта. وكان ذلك في طهر, зуда цӀена йолчу хенахь ду-кх иза боху. Кхетий вай? في طهر. Зуда цӀена йолчу хенахь, доьзалхочух ца хуьлуш хьайогӀуш иза. لم يطأها, цо ватӀа дина дац, цо чам эцна дац боху, فيه, оцуьнгахь и цӀена йолчу хенахь зуда. أو كان الرجل عقيما, я цу сагана хууш ду, ша дуй хьуна могуш воцуш вуй, عقيما бохург хӀун ду, тӀаккха доьзалхо ца хуьлуш бохург ду-кх. أو عنينا, иштта лазарх ду-кх иза дуй хьуна, хьагӀ дац цо, لا يأتي النساء, зударшца чам эца аьтто болуш вац-кх иза. ثم ولدت المرأة. ТӀаккха зудчо цул тӀаьхьа бер дина-кх боху. Цул тӀаьхьа зудчо бер дина. فإنه يجب عليه قذف هذه المرأة. Цуьнан тӀехь ваджиб ду-кх боху оцу зудчунна алар боху. ХӀара нахаца лелаш ю шен зуда аьлла, къадина тӀе а воьдий, оцу къадига наказание йойу-кх цо. Кхетий вай? لأنه غلب على ظنه, дукха долчехьа, дукха долчу хьолехь хууш ду-кх иза боху цуьнан. أو تيقن, убедиться дина цо боху, على ظنه элира вай, дукха долчу хьолехь, большинство предположение боху ду-кх иза, зина дина ю аьлла. Хууш ву иза, кхеташ ву иза. أو تيقن, я действительно убеждён ву-кх иза боху. أنه ليس منه, цуьнгара воцу и доьзалхо. وذلك لأمور منها, бахьанашца хӀинца вай хьахор долу. حتى لا يلحقه نسب ذلك الولد. Оцу зудчо, цо ялийна зудчо, нехан бер шега дуьллур доцуш, цундела ала дезаш ву иза боху. Нехан бер шен ду бохуш, лела ца деш, шега ца диллийта, шен фамили ца ялийта. ШозлагӀа дерг боху. وكي لا يتوارثا, цу шиммо ирс ца эцархьама боху, дас а, оцу беро а, оцу зинах дина долу беро ирс ца эцархьама, дас цуьнах, я цо цу дегара. فيرث أحدهما الآخر بلا حق, хьакъ доцуш, шарӀан хьакъ доцуш, ямартло царна дуй хьуна, тӀаккха ирс эцчух хуьлу и тӀаккха. КхозлагӀа долу бахьана ду. وحتى لا ينظر إلى بنات الزوج, тӀаккха шен зудчун бераш, зудабераш ду, цаьрга хьоьжур воцуш, وأخواته, церан йижаршка, وعماته, церан ден йижаршка. Кхетий вай? ТӀаккха وخالاته, ненан йижаршка хьоьжур воцуш боху. Дика ду. ХӀинца кхо кхузахь боху: يباح لمن رأى تزني, мегаш ду-кх хьуна боху, لمن رأى تزني, шен зуда гина волуш сагана, зина деш. АллахӀа лардойла-кх вай. ولم تلد, бер ца дина-кх цо. ما يلزمه نفيه. ما يلزمه, цуьнан тӀехь дерг хӀун ду? نفيه, лахкар ду-кх иза боху. يباح, мегаш ду-кх хьуна цуьнан боху, лахкар иза, лаллар иза. Кхетий вай? Шен чуьра лаллар, шен махкара лаллар ду хьуна. ШозлагӀа дерг шен махка бохург ду, шен юьртара, шен гӀалара ду хьуна лаллар, и боьха саг ю аьлла, гучуяккха йиш йолуш ву-кх иза, иштта ду хьуна, араяккха йиш йолуш ву аьлла воллу со. فإذا رأى زوج زوجته, майрачун шен зуда гина-кх зина деш, تزني, ولم تلد, бер ца дина цо. ما يلزمه نفيه. ما يلزمه цуьнан тӀехь дерг хӀун ду? ما يلزمه мегаш ду-кх цуьнан элира кху يباح дерг. نفيه, лаллар иза. جاز له أن يقذفها. Мегаш ду-кх хьуна цуьнан баха цуьнан тӀехь наӀалт, астагӀфируллахӀ, наӀалт ца олу цуьнан, къазф. Къазф дуй хьуна е. Къазф е бохург ду, оцу зудчо зина дина аьлла. Кхетий вай? ولا يجب عليه ذلك. ХӀунда аьлча цуьнга гина ма гиний иза, лартӀехь хӀума дац и, майрачо шен зудчо зина дина аьлла. Кхетий вай? ЛартӀехь хӀума дац и, атта хӀума дац иза ала. Атта дац и майрачунна ала иза. ولا يجب عليه ذلك. Ваджиб дац кхунна баха цу майрачунна и алар. لأنه لا ضرر, хӀунда аьлча кхузахь уже подтвердить цхьа бух боцу де боху ду, второй хьал ду вай дуьйцург хӀинца. لأنه لا ضرر على غيرها. И йоцуш кхечун зе хуьлуш дац цига баха. حيث لم تلد, цо бер ма ца дина, хьалха бер дина хьал дара. Хьалха бер гучуделира, хӀинца бер ца дина. Кхетий, لم تلد, цо бер дина дац баха. واتفقوا, церан барт хилла, على أن فراقها أولى من الملاعنة، حيث إن ذلك أستر لها. ТӀаккха боху, واتفقوا, церан барт хилла-кх баха, على أن فراقها, цуьнца дӀакъастар, أولى, гӀолехь ма ду цуьнан аьлла, من الملاعنة, наӀалт олучул къадина хьалха, حيث إن ذلك أستر لها. Цу зудчунна أستر бохург ду, зуда къайлаяккхар, цуьнан къа къайладаккхар, дукха нахала яьккхина, беххина, ша дӀа цӀанна ма лур ву иза. Кхетий вай, может быть, доьзал хила там бу цуьнан. И гена яккха езаш ву иза, лалла езаш ву иза, но цо доьзал Ӏадвита везар ву, хӀунда аьлча ша динарг дина яьлла иза. ويمنع أحدهما, тӀаккха цхьаъ царах юхатуха боху, من الحلف, дуй баарх, كذبا, харцонца. أو في الملاعنة, мулаӀанат, наӀалт олучехь цхьаъ юхатухур ву цига. Кхетий вай? Дуй ца болуш, ويمنع, يمنع, يمنع аьлча нийсо хир ду. أحدهما, цу шиннах цхьаъ, من الحلف كذبا في الملاعنة, харцонца наӀалт кхайкхош дуй баарна цхьаъ юхатухур ву, хӀунда аьлча вукхо ма боху ша зина дина яц, хӀокхо зина дина ву баха. ويستحب الستر عليها, суннат хӀун ду баха, суннат деза дерг. И дукха нахала ца йоккхуш, къайлаяьккхина, بارك الله فيكم, лаллар. يستحب, суннат ду-кх боху, الستر عليها, къайлаяккхар иза, إذا تابت, цо тоба дахь, Делан дуьхьа цӀенна цо тоба дахь. وحسنت توبتها, лалла йиш ю цуьнан, гена яккха йиш ю. ТӀаккха дуй хьуна, цо тоба дан йиш ю, цу зудчун тоба дан йиш ю. Цо тоба дича къайлаяккхар иза суннат ду, къайлаяккхар, къайладаккхар цуьнан йина йолу преступление. إذا تابت, цо тоба дичахь, وحسنت توبتها, цуьнан тоба дика а хиллехь баха. Далил хӀун ду, عن يزيد بن نعيم дийцина, عن أبيه، أن ماعزا, тӀаккха МаӀиз вац, иза أتى النبي صلى الله عليه وسلم, Делан Элчанна тӀевеана хилла. فأقر عنده أربعة مرات, Делан Элчанна хьалха аьлла цо, Делан Элчанга, صلى الله عليه وسلم, ас зина дина, ас зина дина аьлла, диъазза аьлла цо. فأمر بالرجم, Делан Элчано омар дина, тӀулгаш тоха цуьнан ве аьлла. وقال لهذال, Хизалига аьлла цо: لو سترته بثوبك, ахь и къайлаваьккхинехьара, боху, хьайн дугӀарца, كان خيرا لك, хьуна гӀолехь ма дара баха. Кхетий вай? ТӀулгаш тухучу хенахь, لو سترته بثوبك كان خيرا لك, хьуна гӀолехь ма дара иза. Иштта къа хуьлийла иза дина долу саго къа дуй, и саг къайлавоккхуш дац, кхетий вай? И къа гучу ца доккхуш, и саг къайлавоккхуш дац, и гӀолехь ма дара хьуна аьлла. Дика ду, иштта саго дуй къа латийчахь цу меттиг дуй тоба дахь, цуьнан тоба дан вариант ю-кх. بارك الله فيكم. Къа латтахь тоба дан вариант ю сага дуй хьуна. ТӀаккха тоба дичахь, ну, бывает махках ваккха, бывает чу а вулуьйту, бывает болх бойту, ну, гӀажмаш туху, шариатский пачхьалкх елахь дуй хьуна, тӀулгаш туху, вай ма-аллара. Хьадис Ибн Ӏумар ду дийцина, وفيه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, Ибн Ӏумарс дийцина хьадисангахь муха боху: ومن ستر مسلما, бусалба сагага даьлла долу къа къайладаккхахь баха, цуьнга даьлла долу гӀалат къа къайладаккхахь. ستره الله, АллахӀа къайладоккхур ду-кх цуьнан гӀалаташ. يوم القيامة, кханалерчу къематдийнахь. Хьадис дийцинарг Бухари, Муслим ву, хьалхалера хьадис Абу Дауди, Ахьмада дийцина дара, хьалха Хузали дийцина долу хьадис дацара. لو سترته, аьлла Делан Элчано, بثوب كان خيرا لك, аьлла, иза дийцина Абу Даудца, Ахьмадца, Албанис сахьихь ду аьлла. Кху тӀехь тоьар ду вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Бехк ма биллаш, ваха валарна. Ваха ца велла, со делахь сай.